Дер кезінде келдің, уайымдай бастаған едім. Бұл жерге сені ескерту үшін келдім. Егер мені тағы да мазалайтын болсаң, күйеуімнен таяқ жейсің. Қане, көздеріңді көрейінші. Ашуланған кезіңде ерекше адам болып кетуші еді. Көзіңдегі ұшқын бірге өткізген күндерімізді еске салды. Кешір, түндерімізді. Солай ғой. Біз тек түнде ғана кездесетін едік. Әлде олай емес пе, Ясимен? Болды. Сені құртам. Білгенің істе. Есіңде болсын. Кім-кімнің сазайын беретінін көреміз әлі. Ясимен, түсіндірме. Көрсет деген сөз бар. Не деп тұрсың? Алыстан орағытпай ақ қояйын. Бір түн менімен бірге болып, өткен күндерді есіме саласың. Немесе? Жиіркенем сенен. Жақсылап ойлан. Не істесем екен?